יום שלישי פרשת וישלח ט' כסלו תשפ ה, די שיעור ברענגט נעמען זכות החתן אליעזר בן עטיה דבורה הכלה אלטע צביה בת חנה שרה, די דאווער פון די אבי החתן ר' מאיר אברהם שפיצער די אייבערשטער העלפן זאל גיין אונטער די חופה בשעה טובה ומוצלחת בויען א בית נאמן בישראל. שיעור ברענגט נעמען לרפואת אסתר בת רבקה לאה, זענען ממשיך די שיעורים פון אמונה בטחון שיעור רס"ו. מיר האבן געלערנט אינעווייניג אין חובת הלבבות די פריערדיגע וואך די באוואוסטע משל אינמיטן פרק ד', וואו דער חובת הלבבות זאגט אז אויב א מענטש האט פארדינט געלט מיט א אופן מסוים, ס'איז אים געקומען דורך א סארט ארבעט וואס ער האט משקיע געווען, וואס ער האט געארבעט, וואס ער האט געשוויצט, ס'קען זיין ס'איז געקומען בירושה, און דער מענטש שפעטער קוקט אויף צוריק און ער פרייט זיך מיט זיין תוצאה, אז זעסט עס האט מצליח געווען און ער האט א געוואלדיגע הנאה אז ער האט מצליח געווען צו האבן יענעם אמצעי, יענעם מהלך, זאל ער וויסן אז דאס וואס דו ביסט משבח די גאנג, דער סיבה, דאס איז דברים בטלים, וואס האט נישט צו טון מיט דער סיבה, ווייל דער רבונו של עולם האט עס דיר געוואלט געבן, וואס איז א חילוק וועלכע גאנג ס'איז געווען. האט דער חובת הלבבות געברענגט א משל, אז עס איז דומה צו א מענטש וואס ער איז אין א מדבר, הכביד עליו הצמא, צמא דאס איז די דורשט איז אים שטארק שווער געווארן, ומצא מים שאינם מתוקים בבור אחד, ער האט געטראפן נישט זיסע וואסער אין א בור, און זייענדיג אזוי אויסגעדורשט איז ער געווען אזוי פרייליך, ושמח בהם שמחה גדולה, אבי עפעס, ורבה מהם, און האט מצליח געווען צו משתיק זיין, צו זיך בארואיגן פון דעם דורשט מיט די נישט געשמאקע וואסער. שפעטער איז ער געגאנגען אביסל און האט געטראפן מעיין נובע מים מתוקים, א געוואלדיגע מעיין מיט פרישע זיסע גוטע וואסער, דאג על מה שקדם משתותי המים הראשונים ורבותי מהם, האט עס אים וויי געטון, ער האט זיך מצטער געווען, וואס האב איך געדארפט טרינקען פון די אנדערע וואסער? זאגט די חובת הלבבות די נמשל צו דעם איז, אז א בעל הממון וואס האט באקומען געלט בסיבה ידועה, איז לכאורה די משמעות און אזוי לערנען די מפרשים אז אויף די סיבה וואס ער האט געהאט לכתחילה האט ער עפעס משקיע געווען מיט א שטארקע התאמצות, עס האט אים געקאסט א פרייז, אמאל געלט, טירחה, אמאל האט ער מוותר געווען אויף רוחניות'דיגע זאכן וכדומה, און אנהויב איז ער געווען אזוי ווי פארזיכערט ביי זיך, ווען ער וואלט נישט געטון די סיבה, ווען ער וואלט נישט געטון די זאך וואלט ער גארנישט געהאט. זאגט אבער דער חובת הלבבות, דער מענטש דארף וויסן אז ס'איז נישט אזוי, ווייל ווען ס'וואלט נישט געווען יענע סיבה וואלט איך עס באקומען מיט א אנדערע סיבה, ווייל כי אין לה' מעצור להושיע ברב או במעט, ס'האט גארנישט צו טון מיט דווקא די גאנג וואס דאס איז באקומען, דיר איז געווען באשערט צו האבן די געלט, צו האבן די הצלחה. איז דער יסוד איז פון די. ברייטערע יסוד אז השתדלות האט נישט בכח צו העלפן פאר א מענטש, נאר דא ווערט עס ארויסגעברענגט מיט נאך א נקודה פון הסברה, איז לאמיר צוריק גיין צו די יסודות פון אמאל און פארשטיין וואס איז די הוספה פון די בעל חובת הלבבות דא. די כלל הדברים איז אז ס'נישט דא קיין וועג ווי אזוי א מענטש קען טון א גשמיות'דיגע פעולה אויף די וועלט און ס'זאל עפעס רירן, ס'זאל עפעס משנה זיין זיינע תוצאות. און אפילו ווען דער רבונו של עולם הייסט פאר א מענטשן צו טון השתדלות, איז השתדלות נישט דער זאך וואס האט געמאכט אז די תוצאה זאל פאסירן. דער רבונו של עולם האט עס געברענגט. אויב אזוי, וואס הייסט? ס'איז דאך דא א מצוה פון השתדלות, ס'איז דאך דא א א וויכטיגע אחריות, ס'איז דאך אויב עס רעדט אז א מענטש דארף טון וואס ער האט צו טון. איז דא דא א מורא'דיגע תשובה, מען דארף עס גוט איינ'חזר'ן אין קאפ די תשובה, ווען א מענטש טוט השתדלות איז איז דא די חלק וואס זיין נפש איז יעצט פועל, און ס'איז דא די לבוש וואס קומט ארויס, דאס הייסט די וועג וויאזוי ס'קוקט אויס פון אינדרויסן, און לאמיר דאס מסביר זיין, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס ער שטעלט זיך אוועק פאר א כיתה, עס איז די ערשטע טאג וואס ער איז א מלמד, און ער וויל דערציילן די פרשה. דאס איז וואס ער טוט יעצט. ער קומט אריין אין חדר מיט אלע קינדער און ער דערציילט די פרשה. איז דער מענטש האט געטון השתדלות פאר זיין פרנסה ווייל ער גייט ווערן געצאלט. דו פרעגסט איינער וואס א סארט השתדלות האט יענער געמאכט, זיי מיר עס מגדיר. וועט יענער זאגן, וואס הייסט? ער איז געקומען פון ניין אזייגער אינדערפרי ביז איינס אזייגער מיטאג ביז צוויי אזייגער מיטאג, ער האט נישט געזעצן ביי זיך אין שטוב, ער האט נישט געטון וואס ער וויל, ער איז געקומען דא, ער האט זיך אפגעגעבן מיט די קינדער, ער האט גערעדט, וואס הייסט? דאס הייסט ער האט געטון עפעס. דאס איז איין וועג פון מגדיר זיין וואס ער האט געטון. דו פרעגסט א צווייטער וואס האט אביסל מער עומק וואס האט ער געטון, זאגט ער אנטשולדיגט, ס'איז נישט נאר אז ער איז געקומען דא זיין פון ניין ביז איינס, דאס איז מער אזוי ווי א babysitter, אויף דעם צאלט מען ווייניגער, אויף דעם נעמט מען נישט א מענטש וואס האט אזעלכע כשרון, דו ווייסט וואס ער האט געטון? ער האט ווען ער איז געווען ביי די כיתה צוזאמען מיט זיי, האט ער זיך משתדל געווען צו עס מסביר זיין שטארק, ער האט משתדל געווען צו שמייכלען צו די קינדער, ער האט נישט נאר געווען פון איין ביז איינס, עס איז געווען אזויפיל אנדערע זאכן וואס ער האט געטון בשעת מעשה. שוין, איינער וואס האט אביסל מער עומק זאגט נע, ער האט אוועקגענומען נאך מער צייט, ווייל ער האט זיך געדארפט גרייטן. ער האט זיך געגרייט, איך ווייס, איך האב געהערט ווי אזוי ער זאגט זיין, דאס די פרשה האט געברענגט א מדרש, ער האט געברענגט א מורא'דיגע מעשה פון א צדיק, ער האט זיך געגרייט. דו רעדסט מיט א פערדע מענטש, איז די פערדע מענטש זאגט דיר, איך וועל דיר זאגן עפעס וואס דו האסט בכלל נישט באמערקט, ביחס צו די פערדע מענטש איז אלע דריי מענטשן זיי האבן גערעדט נאר טעכניש, איך קען דעם אינגערמאן, ס'איז אים ביטער שווער ארויסצוגיין פון זיין באקוועמליכקייטן, פון זיין תכונות הנפש, רעדן פאר אנדערע. און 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 ווייזן אהבה, ס'איז נישט אזוי לייכט פאר אים, ער איז מער אזא באהאלטענע, ער איז מער אזא שטילער, ער האט פארשטאנען אז בכדי אז ער זאל קענען האבן פרנסה דארף ער ארבעטן מיט זיך, אז ער זאל זיך אויסלערנען ווי אזוי מען רעדט פאר א ציבור פון קינדער, ווי אזוי מען ווייזט זיי אהבה, דו ווייסט ווי שווער ס'איז פאר אים? ס'קוקט דיר אויס ס'קומט נאטירליך, נע, ס'איז זייער שווער. יעצט וואס איז די חילוק פון ווי אזוי מ'איז מגדיר די אלע זאכן? ס'איז מורא'דיג וויכטיג צו פארשטיין די חילוק. די חילוק איז אז ווען א מענטש טוט א חיצוניות'דיגע זאך מיט א פנימיות'דיגע זאך, איז זענען אונז צוגעוואוינט צו מגדיר זיין וואס ער האט געטון לפי די חיצוניות'דיגע זאך וואס ער האט געטון. וואס האט ער געטון? ער איז געקומען דא. וואס האט ער געטון? ער האט געמאכט מיט זיינע הענט. וואס האט ער געטון? ער האט דערציילט א מעשה. איינער טראכט אביסל מער, טראכט ער, ער האט זיך געדארפט צוגרייטן צו דעם. איינער וואס טראכט נאך טיפער, זאגט ער האט געארבעט מיט זיין נפש. ער האט ער האט זיך אריינגעלייגט אין א מצב אז ער זאל נישט זיין אזא סארט מענטש, נאר ער זאל זיין א אנדערע סארט מענטש, און ער האלט עס אין איין פאררעכטן. מיר האבן געגעבן די דוגמא פון א מלמד וואס איז איין טאג וואס ער האט עס געטון, א מלמד וואס איז א מלמד אסאך יארן, און ער זעט אז ס'איז דא אביסל קינדער וואס מ'דארף גיין מיט זיי אנדערש, און ער לערנט זיך צו, ווען ער גיבט געלט אויף א קורס ער זאל עס קענען טון אביסל בעסער, דאס איז ווייטער די חיצוניות'דיגע וועג פון מגדיר זיין וואס ער האט אלץ געטון. דער אמת'ע וועג פון מגדיר זיין וואס ער האט געטון איז, ער איז מוכן צו משנה זיין זיין אינעווייניג אז ער זאל קענען טון זיין שליחות בעסער. ס'איז אים שווער צו אויפשטיין אינדערפרי אלע טאג, ס'איז אים שווער, אבער ער ארבעט מיט זיך אז ער זאל זיין א בעסערע מענטש. צוריק צו די נמשל, דער סוגיא פון מלמד דארף אונז עפעס מסביר זיין. ווען א מענטש טוט השתדלות פאר פרנסה, ער איז משקיע אין א פלאץ, ער שוויצט אסאך שעות, ער מאכט טעלעפאנען, נישט משנה וועלכע סארט השתדלות דו טוסט, ס'דא די וועג ווי אזוי ס'איז מ'איז דאס מגדיר פון אינדרויסן, דאס מיינט ער האט באקומען די און די ארבעט, ער איז א באלעבאס, עס איז זיין אייגענע, ער קען מאכן אסאך געלט, מאכן ווייניג געלט, און ס'איז דא די פנימיות'דיגע וועג פון מגדיר זיין וואס ער האט געטון. די רבונו של עולם זאגט אונז אזוי, די תנועה שבנפש וואס דו ביסט משנה לטובה, דאס ברענגט שפע. די לבוש, ס'הייסט אין וועלכע מסגרת דו האסט עס געטון, איז נישט קיין מעלה ומוריד בכלל. דאס איז איינע פון די זייער וויכטיגע זאכן זאלסט פארשטיין. א מענטש זאגט אזוי, איז אויב איך בין א מלמד און ער פארדינט דארטן כך וכך א חודש, דאס העלפט מיר פאר מיין פרנסה, על פי תורה, על פי חובת הלבבות, די השתדלות מאכט ער זאל האבן פרנסה יא צו ניין. איז ביז היינט האט מען אויך גערעדט די מושג, די מצוה פון השתדלות מאכט דיר האבן פרנסה. טון די ריכטיגע זאך מאכט דיר האבן פרנסה. אויב ס'איז די ריכטיגע זאך וועסטו האבן פרנסה, אויב דו טוסט נישט די ריכטיגע זאך וועסטו נישט האבן קיין פרנסה. ס'איז נישט תלוי וויפיל געלט דו פארדינסט, דאס איז אלטע נייעס. אבער לאמיר פרובירן אריינגיין אביסעלע קלארער, דער חלק וואס דו ארבעסט מיט זיך צו מער זיך פירן ווי אזוי דער אייבערשטער וויל, מיט גיבן קישן וואס דו האסט פאר די וועלט, מיטן זיין אחריות'דיג, נישט זיין א עצל, אלע חלקים וואס ס'פאדערט אז דו דארפסט ארבעטן מיט זיך, דער תנועה שבנפש, דער זאך איז א זאך וואס איז דיר מחבר צו די רבונו של עולם, ס'ברענגט ארויס הכנעה, ס'ברענגט ארויס א שייכות צו די רבונו של עולם, ווייל דו ארבעסט מיט זיך כדי צו קענען ווערן נאנט צו די אייבערשטער, און דאס מאכט א מענטש א כלי פאר דער שפע וואס דער רבונו של עולם וויל אים געבן. ווי אזוי איז די חיצוניות'דיגע בילד דארטן, דאס ברענגט גארנישט, ס'איז נישט מעלה ומוריד. דאס איז די סיבה, לאמיר גיין פון דעם א טראט ווייטער צו פארשטיין זייער פשוט. דאס איז די סיבה פארוואס ווען איינער מאכט נאך דעם צווייטן, ער זעט יענער האט פארדינט אסאך געלט ווייל ער איז אריין אין די line, ער איז אריין יעצט, איך ווייס, יענער פארקויפט ירקות. כ'ווייס יענער האט געמאכט high-tech עפעס א ענין, האט געעפנט א געשעפטעלע עפעס א ענין, דער חבר קוקט אזוי פון די ווינקל פון די אויג, פששש, יענער מאכט אזוי, איך גיי אים נאכמאכן, וועל איך אויך מאכן פרנסה, קוק, ער מאכט אסאך פרנסה פון דעם. איז ס'איז רצוף טעויות דער זאך, ס'איז אזויפיל טעותים אין אזא סארט מהלך המחשבה, אז ס'איז שווער צו געדענקען און אויסרעכענען אלע טעותים וואס איז דא דא. ס'איז א געוואלד פון טעותים, ווייל ס'ליגט סתם א טעות בסיסי כאילו אז ס'האט מיט דעם, אבער אביסל בעסער לענינינו, די סיבה פארוואס יענער מאכט פרנסה ווען ער האט געעפנט דעם געשעפטעלע איז ווייל נישט האט גארנישט מיט די געשעפט צו טון, מ'האט געדארפט מאכן א פלאסטיגע געשעפט, ס'איז א כאילו די גאנצע זאך, ס'פאדערט נאר עולם הזה'דיגע סארטן מושגים כדי צו מאפשר זיין פאר די מענטשן צו מאכן א תנועה שבנפש. דאס מיינט, ווי אזוי זאל ער זיך ארויסנעמען פון זיין עצלות אויב ס'איז נישטא קיין שום גדרי עולם הזה? איז וואס מ'טוט איז, מ'שטעלט אן איינער כאילו זאל אים קלינגען, איך האב א הצעה פאר דיר. יעצט איז עס א נסיון פאר אים, ער זאל זיך איינהערן, ער זאל גיין עפעס טון וועגן דעם. איז די גאנצע זאך נישט נוגע וואס די הצעה איז געווען און ווער ס'האט אים געקלונגען, ס'איז נאר א מסגרת ווי אזוי מ'קען אים מעורר זיין אז ער זאל טון וואס ער דארף. ווען ער איז בוחר בטוב צו זאגן, דער אייבערשטער האט מיר אריינגעלייגט אין די מצב, זעט אויס איך דארף עפעס גיין טון, דאס איז די טעלעפאן וואס איך האב באקומען, לאמיר מברר זיין וועגן דעם. יא, איך וויל הערן, איך וועל מאכן צייט פאר דעם. ער טראכט איך זאל יא פרובירן, אפשר איך נישט מצליח זיין. נו, אבער דאס איז מיר אונטערגעקומען, דער אייבערשטער זאל העלפן איך זאל יא מצליח זיין. און ער גייט און ער טוט. עס קומט אויס אז ער האט געטון תשובה. ער האט זיך דערנענטערט צו די רבונו של עולם. ער איז געווארן א נכנע, א עבד, א נותן, אלע זאכן וואס די נפש דארף ווערן. דאס מאכט דיר א כלי, דאס איז א סיבה זאלסט האבן פרנסה. און דאס איז די סיבה און די הסבר פון די מעשות וואס מען זאגט איבער פון אזויפיל צדיקים, אז א מענטש איז אריין געקומען צום רעבן אז ער האט נישט ממש קיין ברויט וכו', ער האט אים געזאגט ער זאל זיך גיין דא גיי אין מארק, די ערשטע מענטש וואס קומט צו עס האנדלען מיט אים, די אייבערשטער וועט העלפן וועסט האבן פרנסה, ווייל ס'מאכט באמת נישט קיין חילוק, ס'באמת מאכט נישט קיין חילוק וואס איז די צורה החיצונית פון די וועג ווי אזוי דער מענטש האט מרוויח געווען. איי אויב אזוי וועלן מענטשן אזוי ווי פארטון אין דעם, אויב אזוי איז דאס גארנישט, וואס האב איך עס געדארפט טון? נע ווייל ס'דא א מצוה, ווייל אדם הראשון, ווייל יענער זאך איז דיר מאפשר צו טון עפעס מיט דיין נפש, און דאס מאכט דיר א כלי, דאס מאכט דיר מחובר צו די רבונו של עולם און דו טוסט די ריכטיגע זאך, און דאס די סיבה. יעצט צוריק צו די לעצטע משל וואס מ'האט געזאגט אז ווען איינער מאכט נאך די צווייטע, די ערשטע מענטש וואס האט עס געטון, פאר אים איז דאס געווען די ריכטיגע זאך, פאר אים איז דאס געווען שווער צו עס טון, פאר אים איז דאס געווען ביטול צו די רבונו של עולם, א גאנצע רשימה פון זאכן פארוואס פאר אים איז דאס געווען א סיבה, ער איז געווארן א אנדערע מענטש. ווען דו האסט אים נאכגעמאכט, נישט נאר דו ביסט נישט געווארן א בעסערע מענטש, ליידער ביסטו לכאורה געווארן מער נתרחק פון די רבונו של עולם נאך אויך, ווייל די גישה וואס האט דיר צוגעברענגט צו נאכמאכן יענעמ'ס זאך איז געווען מיט א מחשבה אז דו קענסט זיך אליינס העלפן, מיט א מחשבה אז די אמצעים און די סיבות דאס ברענגט פרנסה, איז דו ביסט געגאנגען ווייטער פון וואו דו ביסט געווען, דו ביסט נאך מער נתרחק געווארן פון די הצלחה, פון ווערן א כלי פאר שפע פון די רבונו של עולם. איז צוריק יעצט אויב אזוי צו די חובת הלבבות וואס מיר רעדן יעצט. א מענטש האט מצליח געווען און ס'זעט אויס אז ער האט געטון די ריכטיגע זאך. וויבאלד אז די אייבערשטער האט געהאלפן אז ער האט עפעס געטון, די ארבעט, דאס יענץ, און ער האט פארדינט, ער האט געמאכט שיין געלט. יעצט רעדט די חובת הלבבות, דאס איז זיין שפראך דא, אז דער מענטש צו זיך אין זיין מח איז ער משבח דעם סיבה. ער טראכט צו זיך אז כ'האב אלעמאל געוואוסט אז דאס איז א גוטע וועג צו מאכן געלט. כל מיני זאכן וואס אין זיין מח איז ער משבח דעם סיבה. ברגע וואס ער איז משבח דעם סיבה, דער פשט איז דאס אליינס ווערט ער יעצט נתרחק פון שפע. וויבאלד אז ס'האט נישט געהאט צו טון מיט דעם ארום און ארום, קיין כי הוא זה האט עס נישט געהאט צו טון מיט דעם ארום און ארום, ס'האט נאר נאר געהאט צו טון מיט וואס די רבונו של עולם האט דיר אויסגעגעבן, אבער וויפיל מיר לערנען היינט איז צוגעלייגט צו דעם אז ס'האט יא געהאט צו טון מיט עפעס ריכטיג וואס דו האסט געטון, אבער דו ווייזט מיט די פינגער אויף די נישט ריכטיגע זאך. דאס איז זייער וויכטיג צו פארשטיין, און עס וועט אונז העלפן אויף שפעטער, מ'וועט שוין זען. נאכאמאל, וואס איז די דיוק הדברים וואס מיר דארפן כאפן? א מענטש טראכט אזוי, וואס הייסט, איך זאל נישט טראכטן וועגן די, וועגן אז די השתדלות האט עפעס געהאלפן, איך זאל נישט, וואס הייסט, אבער אויב מען טוט נישט השתדלות ווערט גארנישט, אבער מען דארף דאך יא עפעס טון השתדלות. די תשובה איז, ס'איז דא עפעס וואס דו האסט געטון וואס צוליב דעם האסטו זוכה געווען צו שפע? אוודאי! אבער דאס איז דער רוחניות'דיגע קנעטש וואס איז געשען אין דיין נפש. יעצט, דער זאך איז א זאך וואס דו דארפסט יא אויפכאפן. ס'איז דער תפילה וואס דו האסט געדאווענט, והמסתעף וואס דו האסט געטון נאך די תפילה אויך, ס'איז נישט נאר די תפילה, אבער ס'איז די. דו ביסט ערגעץ, האסט עפעס ריכטיג געטון? האסט עפעס ריכטיג געטון אזוי ווי די באוואוסטע זאך מ'האט כמה פעמים איבערגעזאגט אז דארטן ווי די חפץ חיים מיט מיט ר' מאיר שפירא אז ער האט געוואלט וויסן וועלכע מצוה האסטו געטון פארדעם אז ס'איז דיר איינגעפאלן אז דו האסט געהאט א זכות צו טון די מצוה, וואס הייסט? די פשט איז אזוי, יא ס'איז געווען א סיבה פארוואס דו ביסט זוכה געווען יעצט צו שפע. און ס'וואלט געווען א תועלת אז דו זאלסט קענען אנמערקן וועלכע סיבה דאס איז, כדי דאס זאל קענען נאכאמאל נאכמאכן. אבער צוריק צו וואס מ'האט אנגעהויבן דעם שיעור, לאמיר עס ריכטיג מגדיר זיין, אין יעדע פעולה וואס א מענטש טוט, איז דא די פנימיות'דיגע זאך וואס ער האט געטון, און ס'דא די חיצוניות'דיגע זאך וואס מ'זעט. איז דו דארפסט באמערקן וואס איז געווען די תנועה שבנפש וואס איז געווען דא ריכטיג וואס האט מיר געמאכט א כלי, און דאס איז ריכטיג צו אפלערנען, דאס איז וויכטיג צו פארשטיין, נישט וואס איז געווען די פונקטליכע אינדרויסן, אינדרויסנדיגע זאך, ווייל יענע זאך איז נישט מעלה און נישט מוריד, ס'איז גארנישט, ס'איז נאר דיר צו העלפן טון די ריכטיג, קענען מאכן די תנועה שבנפש, דאס דארף מען דערהערן, און איך וויל יעצט מדגיש זיין. אביסל צו פאררעכטן, א מינוט צוריק האב איך עס גענוצט עפעס איך קען אוועקגיין פון דעם דיוק הדברים. אסאך מאל הערט מען דעם שפראך, נישט דיין השתדלות האט געהאלפן, נאר דיין תפילה האט געהאלפן. נישט וועגן דעם רעדט מען יעצט, נישט וועגן דעם. היינט רעדן מיר אז די השתדלות האט געהאלפן. נאר נישט די חלק החיצוני פון דעם, נאר די חלק הפנימי פון דיין השתדלות, דאס איז א געוואלדיגע ריכטיגע זאך וואס דו האסט געטון, וואס מאכט דיר נענטער צו דיין תכלית, איז דיר משלים דיין נשמה, און דאס ברענגט דיר צו זיין א כלי אויף שפע. און דאס איז די סיבה פארוואס מען דארף עס קענען מדייק זיין, דאס איז די סיבה פארוואס אסאך מענטשן ווערן פארטומלט, וויבאלד אז זיי שפירן יא זייער השתדלות, זיי האבן עפעס א טיפע רגש זייער טיף אז די השתדלות האט יא געברענגט, פאקט פאר איך האב געמאכט השתדלות איז גארנישט געווען, נאך איך האב געמאכט די ריכטיגע השתדלות איז יא געווען, און זיי פלאגן זיך טיף אין זייער נפש מיט די שאלה אז סוף כל סוף וואס איז השתדלות איז גארנישט, איך כאפ נישט, ס'איז אלץ נאר אחיזת עיניים, איך דארף האבן אמונה אז ס'איז נאר אחיזת עיניים. דאס איז די נשמה פון דער זאך, די אמת פון דעם זאך, די הייליגקייט פון דער זאך, אוודאי העלפט דאס, ס'מאכט, ס'בויט, דאס איז מצוה, דאס איז קרבת אלוקים, דאס דארף א מענטש לעבן מיט דעם ווי שטארק ס'העלפט יא, מען דארף אזוי שטארק אריינברענגען אדרבה, דאס זענען זאכן וואס וואס ס'מענטשלט דיר אויס, פארדעם איז אויך, כ'זאג במאמר המוסגר, פארדעם איז אסאך מאל דא אז א מענטש גייט און ער זעט אז ער ארבעט און מאכט השתדלות מיט זאכן און ער. ער דאווענט און ער גלייבט אז ס'איז אלץ פון די רבונו של עולם און כל מיני זאכן, און דאך איז ער נישט מצליח. און ער גייט לאמיר זאגן זיך צו העלפן ביי א יועץ וואס האט יראת שמים, אדער ביי דער ביי יענער, דארף אכטונג געבן ווייל ס'איז דאך אריינגעמישט מיט זייער אסאך רע, זייער אסאך שקר, אבער אסאך מאל קען זיין וואס איינער זאל אים מעורר זיין אויף א זאך, אז דער זאך דו טוסט נישט ריכטיג, א סארט זאך וואס קומט פון נישט קיין גוטע פלאץ אין דיין נפש, און דאס איז די סיבה פארוואס דו ביסט נישט מצליח, און יענער טראכט, וואס מאכסט זיך נאריש, א קליינע פרט, איך האב די גאנצע ביזנעס, איך האב טויזענט זאכן, okay בין איך נישט אזא סארט איך ווייס זיסע מענטש וואס שמייכלט צו אנדערע, בין איך נישט אזא סארט וואס איך קום אריין אלע טאג ניין אזוי פונקטליך, איך ווייס וואס דארטן, איך האב מער ליב ווייסט דאך מיך, פארקערט איך בין א ברייטער מענטש, אמאל קום איך אמאל נישט, איך האב איך האב ריזיגע עסקים מיט זאכן, דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז דער וואך האט נישט געמאכט פונקט אזוי ווי דיר, איז פארדעם בין איך נישט מצליח אין פרנסה? לאמיר רעדן אייבערשטערדיג, אויב די תנועה שבנפש ווען ער גייט צו צו זיין פרנסה איז אביסל קרום, איז די גאנצע מבנה פון ארום און ארום בכלל נישט מעלה מוריד. בכלל נישט מעלה מוריד. דארטן ליגט די גאנצע סוגיא. ליגט ביי דיר, דאס איז חוץ פון די סוגיא פון כוחי ועוצם ידי. אויב דו ביסט נישט גענוג א נותן, און דו ביסט נישט גענוג קיין בעל אחריות, צוזאמען מיט אוודאי די עיקר הדברים, אז דאס איז נישט גענוג אז דו פארשטייסט אז די רבונו של עולם האט דיר געשטעלט דא און דער אייבערשטער שיקט שפע, ס'פעלט די זאכן, און אויב אזוי טוסטו נישט קיין השתדלות, דאס הייסט נישט טון השתדלות. די תנועה שבנפש האמיתי, די ריכטיגע זאך, דאס איז די זאך וואס ברענגט די פרנסה, און די דוגמאות וואס מ'האט יעצט אויסגערעדט, אז עס חזר'ט זיך אז עס דארף באמת וועלן העלפן מענטשן, און בעת נסיון זאל ער בוחר זיין די העלפן דעם מענטש אנשטאט מרוויח זיין דעם איבעריגן שקל. קלאר, אז נישט איז ער אויסגעדרייט צו די אנדערע זייט, ס'איז דאורייתא'ס, עס הייסט, דאס איז די גאנצע זאך, נישט נאך עפעס. און די זעלבע זאך לגבי זיין אחריות'דיג, לגבי מקבל זיין א עול, ער טוט אלעס, ער טוט אסאך זאכן, ער איז נישט מקבל עול. ס'איז נישט מקבל עול, עפן נאך עפעס א ווארט, פרק ג' וועסטו זען, דאס איז די גאנצע נושא. ס'איז נישטא אז מ'דארף מישן זאכן און טון און משקיע זיין, ניין ניין. ס'איז קבלת עול. דו האסט נישט קיין קבלת עול, עפן אויף א חובת הלבבות, עס איז רחל בתך הקטנה דארטן, אזוי ביי אזוי איז נישט דא, עס איז גארנישט דא. אה, און נאך א זאך, דער נושא לפי די, לפי וואס דער מענטש קען טון, לפי די תכונות הנפש פון די מענטשן, וואלט אסאך גרויס. איז דעמאלס האבן מיר אויסגערעדט אז דאס וואס א מענטש נעמט א זאך וואס איז לפי תכונת נפשו איז נישט וויבאלד אז דאס האט ער ליב, נאר דאס איז וויבאלד אז ער ווייסט אז דאס איז זיין שליחות, דאס איז ביטול, דאס איז ביטול פארשטייענדיג אז ער דארף ממלא זיין זיין שליחות. איז איז ווייטער האלט אין איין בודק זיין, יעצט משנה זיין די איכות פון ווי אזוי ער גייט צו צו די ארבעט, דאס איז השתדלות, דאס ברענגט, דאס העלפט, און דאס איז די תכלית פון די גאנצע נושא, און נאכדעם איז דא די חלק התפילה חוץ פון דעם. נאכדעם וואס מיר פארשטייען דער נושא. יעצט לאמיר גיין און וואס הייסט אויספירן נאכאמאל אז איך האב אביסל גערעדט וועגן די וואסער, א מענטש איז געווען אין די מדבר און ער האט באקומען וואסער, ס'איז געווען מים שאינם מתוקים, נאכדעם זעט ער אז ער האט געהאט, ער וואלט געקענט באקומען מים מתוקים, וואס האט ער געדארפט גיין אויף אזא סארט אופן? דאס הייסט אזוי, ער האט געמיינט אז ער איז געווען די גליקליכע ווייל ער איז געגאנגען נעמען יענע וואסער. ער האט געמיינט ער איז די גליקליכע. איז דעמאלטס אפשר האט ער נישט געוואוסט אז ס'גייט זיין, יש לדון בדבר. אבער נאכדעם כאפט ער אז די לבוש ארום און ארום, אז ער האט עס געדארפט נעמען פון יענעם בור, ער כאפט אז ס'איז אלץ געווען איבעריג. די גאנצע מעשה איז געווען, די לבוש איז געווען איבעריג. אז דער אייבערשטער האט אים געוואלט העלפן מיט אלעס, און ער האט געמיינט אז ער איז די גליקליכע, דערווייל ער האט צוגעלייגט כל מיני לבושים פון אינדרויסן, נישט דאס איז וואס עס נישט נישט דאס איז וואס איז געווען וויכטיג. לענינינו, לאמיר זאגן די דוגמאות וואס מ'האט גערעדט פריער. א מענטש וואס איז געווארן א מלמד, און ער כאפט אז מיט דעם וואס ער לערנט זיך אויס ווי אזוי צו איבערגעבן זיין ווארעמקייט פאר קינדער, דאס איז די עיקר סיבה פארוואס ער דער אייבערשטער גיט אים שפע, ווייל ער איז זיך משלים, און ער פארשטייט אז די עבודת הפנימית אז ער זאל צוגיין מיט די ריכטיגע נפש צו די קינדער, דאס איז די עיקר נקודה, די מיט די ריכטיגע נפש און די ריכטיגע צוגרייט און מיט די ריכטיגע אחריות, ער פארשטייט דארטן איז די עיקר זאך, דעמאלטס פארשטייט ער, לאמיר זאגן אין א אנדערע צייט פון די טאג. האט מען אים געבעטן די סארט עבודת השם, האט אים געבעטן אין די נאכמיטאג אז ער זאל עס טון ערגעץ וואו, ער האט ליב אביסל צייט פאר זיך, און מען האט אים געבעטן און ער טראכט, איך האב נישט קיין נערוו, ער טראכט ס'נישט מיין ארבעט, לאמיר זאגן די מנהל האט אים געבעטן ער זאל טון א טובה פאר די אנדערע כיתה. ס'נישט מיין ארבעט. הייבט אן כאפן, אוי דאס איז דיין ארבעט. ווייל אויב די פנימיות'דיגע תנועה שבנפש דאס איז השתדלות. איז אויב אזוי, וואס א חילוק די מסגרת מסוימת אהין אהער, נישט דאס נישט, דו באקומסט פרנסה ווייל דו דו ביסט אין די ריכטיגע מצב, ווייל דו ביסט א כלי. אויף שפע, איז ער פארשטייט, ער פארשטייט די ענין אז דאס איז די נפקא מינה אלעמאל, ער קוקט אויב דאס איז מיין תפקיד, דאס איז נישט מיין תפקיד, אויב דאס איז מיין תפקיד איז א חלק פון מיין ארבעט, עס איז א חלק פון מיין ארבעט, א חלק פון מיין אחריות, עס איז א חלק פון די זאך וואס איך דארף טון. און דאס איז אלץ נכלל אין וואס דער חובת הלבבות זאגט אונז דא, אז א מענטש קוקט אויף צוריק און ער זעט אז ער האט געמאכט א טעות, אז ער האט גענומען, ער האט זיך נאריש געמאכט, אז די עלטערן זאלן אים ליב האבן, וואס האט דאס געפאדערט? אויב האט ער עס געטון בצורה וואס ער האט זיך נאריש געמאכט, איך ווייס, ער האט געמאכט השתדלות יתירה, עס איז געווען שמוציגע וואסער, זיך סתם סתם באנארישט, ער האט אכטונג געגעבן צו נישט טון, ער האט נישט געוואלט טון אמאל א זאך וואס איז ריכטיג ווייל אפשר איינער וועט עפעס זאגן, עס איז שמוציגע וואסער, ער האלט אז צוליב דעם האט מען אים ליב, צוליב דעם האט ער פרנסה, צוליב דעם איז ער. דא אין די ישיבה, ס'איז דברים בטלים שטותים. יעדע חיצוניות'דיגע זאך וואס איז צוגעלייגט צו דיין ארבעט אליינס, דאס איז די מים שאינם מתוקים. ס'האט לגמרי נישט אויסגעפעלט, דו האסט אוועקגעגעבן צייט, ענערגיע, מיט מיט האסט זיך נתרחק געווארן אלעס, און ס'האט דיר זיכער נישט געהאלפן, גארנישט, האלט עס אין איין בודק זיין און זען, קום באלד קומט מים מתוקים און וועסטו זען אז פון די מים מתוקים וועט זיין נאך געשמאקער, און וועסט האבן נאך מער שפע מיט אלעס, אלעס וואס דו האסט צוגעלייגט האט גארנישט גארנישט געהאלפן. איז דאס איז א זאך וואס אויב מ'פארשטייט עס ריכטיג קען מען פארשטיין עפעס בעסער א שטיקל א טיפע ענין, אבער מיר לעבן דאך מיט דעם, ס'איז אונזערע נסיונות, ס'איז נישט כאילו מ'וויל עפעס לערנען עפעס א זייטיגע זאך, עפעס א לומדות'ל וואס איז נישט יעצט נוגע, ס'איז נוגע מדי יום ביומו. ווען א מענטש ארבעט ממטה למעלה צו באקומען זיין שפע, דאס איז השתדלות און ער זוכט צו באקומען מיט אלעס, איז זייער אסאך מאל איז ער צוגעוואוינט אז די מהלך ווי אזוי ער האט עס באקומען איז נישט מעלה ומוריד, השתדלות איז גארנישט, די עיקר איז די אייבערשטער האט מיר געוואלט געבן די שפע, ס'איז א חילוק די וועג יענע וועג, ווי מען האט פשוט צוגעלייגט היינט אז ס'איז יא דא א מהלך, די מהלך וואס דו זאגסט איז נישט מעלה ומוריד, ס'איז נישט די פשט אז די אייבערשטער האט דיר געוואלט געבן דעם שפע, און ס'איז נישט קיין חילוק וואס דו וואלסט געטון וואלסט עס באקומען. ס'איז א גרויסע חילוק. אבער דאס וואס דו האסט געוויזן מיט די פינגער, עפעס א עפעס א מין לבוש, איך האב געדארפט ארבעטן אין די חדר, נישט אין די אנדערע חדר, ווער האט דיר געזאגט? דאס איז א דוגמא פון מים שאינם מתוקים. ווער האט דיר דאס געזאגט? וואס איז א חילוק וועלכע חדר דו ארבעסט? חוץ אויב ס'איז יא א חילוק אין די תנועה שבנפש. דו קענסט טון א שליחות בעסער. ס'איז מער ארבעטן אז דאס קען זיך בעסער משל'ן, ס'זאל זיין בעסער פאר דיר, ס'זאל דאס קענען, דאס יא. איינמאל מען כאפט די נקודה, איז לאמיר גיין יעצט ממעלה למטה, וואס הייסט? ווען דער אייבערשטער איז עוסק אין געבן די שפע פאר די מענטש, די צווייטע האלב, דער אייבערשטער גיבט די שפע פאר די מענטש, איז יעצט איז דא, א מענטש קען באקומען זיין שפע, אויף אסאך וועגן קען דער אייבערשטער עס אים געבן, ער גיבט עס אים גלייך, ער גיבט עס אים עס זאל קומען אביסל מיט עפעס אזא מין א דריי, ס'איז נישט, דער אייבערשטער האט עס אים געברענגט אויף א מין מאדנע אופן. דער זאך האט א גרויס ריזיגע תכלית. דער מהלך ווי אזוי דו האסט באקומען דיינע געלט איז א תורה שלימה. ס'איז א תורה שלימה דער זאך. לאמיר נאכאמאל פארשטיין די קשר צו וואס צו וואו מיר גייען דא, מאכט א שטיקל בריק צו צו גיין צו א אנדערע חלק פון דעם שיעור, גייט אריבער א בריקל, דאס הייסט אזוי, א מענטש וויל פרנסה און דער אייבערשטער גיט אים פרנסה, א מענטש וויל חכמה, דער אייבערשטער גיט אים חכמה, אלע זאכן, א מענטש וויל חיים, ער וויל בונה, ער וויל קינדער, ער וויל עס, ער בעט עס, ער טוט וועגן דעם, און נאכדעם דא די צווייטע חלק, דער אייבערשטער גיט עס אים, און ווען ער איז עוסק אין זיין האלבע, ער דאווענט, ער טוט השתדלות, ער איז עוסק צו רעדן מיט רבונו של עולם, איז דא די מהלך וואס דו האסט גענוצט צו עס באקומען, די גאנג, ער האט משקיע געווען א פרנסה, ער איז געגאנגען צו די דאקטער, ער האט געטון דעם אדער דאס, כל מיני זאכן, די מהלך וואס דו האסט פרובירט טון, אפשר די מהלך האט ארבעט, אפשר די מהלך האט ארבעט. אזוי אויך ווען דער אייבערשטער שיקט עס דיר, איז אויך דא די צינור. דאס הייסט, נישט די פשט איז אז דער מענטש איז אויפגעשטאנען איין טאג, אויפן טיש איז געווען די געלט. מען רעדט שוין וועגן די חלק ווען דער אייבערשטער גיבט עס דיר, אה, ווען דער אייבערשטער האט עס געגעבן איז אויך געווען א מהלך ווי אזוי האט עס דיר געגעבן. דורך דיין ברודער, דורך דיין שווער, דורך דעם וואס דו האסט געשוויצט, קומען א ירושה. ס'איז דא די מהלך ווי אזוי דער אייבערשטער האט עס דיר געגעבן. וואס זייער אסאך מאל. דער מענטש לייגט נישט צו קאפ צו דעם, וועלכע וועג האט עס מיר דער אייבערשטער געגעבן? דער אייבערשטער האט עס מיר געגעבן, דער אייבערשטער האט מיר געוואלט געבן. אבער מען ווייסט אז עס איז נישט אזוי. די וועג וויאזוי דער אייבערשטער גיבט א זאך פאר א מענטשן, פארנעמט א גרויסע פלאץ. ערשטנס אין די סוגיא אז וואס נענטער ער איז צו די רבונו של עולם, קען דער מענטש אסאך מאל באקומען דער שפע אסאך, דער אייבערשטער פשוט גיט עס אים, כמעט די נענסטע אז ס'ליגט אויף זיין טיש, ס'עפנט זיך טאקע נישט פאר דער פשוט'ער מענטש ארובות השמים זאל זיין אויף זיין טיש, אבער כמעט אזוי. וואו זעט מען עס? ביי די מן. פשט איז, דער צדיק ס'איז ביי זיין טיר, ער עפנט אויף די טיר ס'איז דא געענדיגט. יוסף האט געזאגט, דער אייבערשטער האט עס אריינגעלייגט אין די אמתחות ביי אייך, דער אייבערשטער האט, ס'ליגט אינעווייניג ביי דיר, פארטיג, ס'ליגט ביי דיר. וויפיל מענטשן דערציילן מעשיות, איך רעד היינטיגע צייטן מדי יום ביומו, מענטשן דערציילן מעשיות אז זיי האבן געקלונגען אין באנק, ווייל זיי ווייסן ס'איז די צוואנציגסטע, ס'איז אהין ס'איז אהער, זיי דארפן דעקן, ס'איז דארטן דא נאך אפאר טויזנט שקל, זיי פרובירן מברר זיין וואו ס'איז געקומען, ביז זיי האבן געכאפט עפעס עפעס א אלטע זאך וואס האט געדארפט אריינקומען פון ערגעץ די געלט, חוץ פון דעם פון דעם נס אז פונקט ווען ער האט עס געדארפט איז דאס דא, און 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 איז דא נאך א נושא, וואו אין די חשבון באנק. ווען ער האט געקלונגען די, ס'איז דא, די געלט איז אריין דארטן. דאס הייסט, דער אייבערשטער האט זיך געפירט מיט דיר מיט א מהלך, אז דער אייבערשטער האט געמאכט אזא קליינע צינור, אזא לייכע צינור, געבן גלייך אזוי, דאס איז איין וועג. נאכדעם איז דא, אזוי ווי ביי די מן, אזא גאנצע פרשה, אז דער אייבערשטער האט עס דיר געגעבן, און דער אייבערשטער האט שוין געגעבן, אבער עס איז אזויפיל טירחא מיט אזויפיל דרייעראציעס מיט זאכן, וואס איז פשט איז ער באקומט א טעלעפאן ער זאל עס גיין נעמען, יא, ס'איז נישט די פשט איז אז יעצט איז ער עוסק אין די חלק פון פרובירן רעדן מיט רבונו של עולם טון השתדלות, ער האט שוין באקומען, די אייבערשטער האט שוין מודיע געווען רבותי איך האב פאר דיר געלט, אסאך מאל איז דא אזא זאך, מען האט אים מודיע געווען ס'איז דא געלט פאר דיר, וויל ער עס גיין נעמען, ער קומט דארטן יענער איז שוין אוועק געגאנגען, יענער זאגט אים מארגן, ער קומט מארגן, עפעס די אייבערשטער גיט עס אים, אבער די אייבערשטער גיט עס אים ווייט, איז דא איין סוגיא פון דעם, די מן. אז ווען דו וואלטסט געווען ריכטיג און מער אויסגעהאלטן מיט אלעס, וואלט עס געקומען נענטער, וואלסטו נישט געדארפט דורכגיין, איז איינע פון די סוגיות האט צו טון איז צו ער איז א אויסגעהאלטענער מענטש, צו ער דארף נאך ארבעטן, מער בטחון, וכו'. אבער ס'איז דא נאך א חלק, וואס עס האט לאו דווקא צו טון מיט די. חטאים פון דעם מענטש, צדיק ורשע, אזוי ווי ביי די מן, ווייטער פון די טיר, נענטער צו די טיר, דא נאך א גרויסע חלק, און דאס איז זייער וויכטיג צו עס לערנען מתוך פרשת ויצא, וואס מען זאל קענען דערהערן ממש חומש, פשוט כפשוטו, מען לערנט די חומש אפילו נאך פאר רשי, צו קענען פארשטיין און זען וואס טוט זיך, אמאל די אייבערשטער גיבט אזוי. אמאל די אייבערשטער מאכט מיט א גאנצע דין און ס'האט א חשבון. ס'האט א מורא'דיגע חשבון, די די מהלך ווי אזוי ס'איז אנגעקומען. לאמיר אנהייבן פון די עצם מציאות אז יעקב אבינו זוכט א שידוך. יעקב אבינו, די טאטע מיט די מאמע האבן אים געהייסן, זיי האבן נישט ליב דארטן וואס עשו האט אלץ געטון, ס'איז מאוס עליהם, דו גיי און טרעף זיך א שידוך. וואו? גיי אים דארטן אין חרן, דארטן וואו מיר זענען געגאנגען טרעפן א שידוך. יעצט וואו יצחק איז געגאנגען. יעצט מוז זיך אביסל פארשטעלן וואס איז געווען, איך מיין מיר האבן נישט קיין השגה ביי צדיקים, אבער אויף אונזער שפראך כדי מיר זאלן קענען לערנען די סוגיא וואס איז נוגע פאר אונז. ווען ווען א טאטע זאגט פאר זיין זון, מען דארף טון השתדלות פאר א שידוך. זאגט ער, וואס זאל איך טון? זאגט ער, איך וועל זאגן וואס איך האב געטון. איך וועל זאגן וואס איך האב געטון. איך האב געגאנגען דארטן. עס הייסט יצחק אליין האט עס נישט געטאן, אליעזר איז געגאנגען, פאר אים האט אפילו נישט געדארפט גיין, אפילו די העכערע האט ער נישט געטאן, אבער דערציילט ער מיט אליעזר, אליעזר איז געגאנגען, איז די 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 בחור'ל דארטן וואס ער וויל שוין ווערן א חתן, איז ער פרעגט פון זיין טאטע, יא איז איך פארשטיי נישט ווי איז דאס צוגעגאנגען, אליעזר איז געגאנגען און און ווי ווי האט ער געוואוסט וועמען צו זוכן, איך מיין, זאגט ער מיר איך קען דיר נישט דערציילן, ס'איז אזא סייעתא דשמיא געווען, קום איך וועל דיר דערציילן, ער האט געזאגט פאר די רבונו של עולם, אז ער מאכט א סימן, אויב ס'וועט זיין. די ריכטיגע זאל זי מציע זיין צו געבן צו טרינקען, און האסט קיין השגה, ממש אויף די מינוט, תוך כדי איז ממש געקומען, יא, רבקה איז געקומען, און אליעזר האט געזען ממש אז ס'איז באשערט פון הימל, ער האט גארנישט געדארפט טון, ער איז געקומען מיט די נזמים, מיט די זאכן, ער האט געגעבן, און נאכדעם איז ער געגאנגען אין שטוב, און די עלטערן האבן דארט מסכים געווען, און ברוך השם קיין עין הרע, קיין עין הרע, וואס דארף מען רעדן, געבויט אזא משפחה, געוואלדיג, איז דער אייבערשטער זאל דיר באגלייטן. זאלסט האבן אסאך סייעתא דשמיא, וואו זאל איך גיין? גיי דארט, זעלבע פלאץ. יעקב גייט. מזל טוב. יעצט די אונטערוועגנס האט בא'גנב'עט אליפז איז געגאנגען הרג'נען א גר געבליבן אן גארנישט, מקלי במקלי עברתי ער האט געבליבן אן גארנישט. אנקומענדיג דארטן, די הלך ילך פון די רמאות, די הלך ילך פון דעם פאר דעם וואס מ'האט אים אפגענארט, נישטא קיין שום פראבלעם, ארבעטן זיבן יאר, יא, מ'זאגט זאגט זיך אזוי זיבן יאר, יא, מ'רעדט וועגן ווי אלט איז שוין יעקב אבינו, מאך דעם חשבון, רשי מאכט די חשבונות דארטן, שוין זיבעציג אכציג יאר, גיב א ארבעט אפ זיבן יאר, איינס צוויי יא, מ'וועט שוין בלי נדר, האסט א פעסטע שידוך. מיט די ארבעטן, מיט נאכדעם אפנארן, אבער אפגענארט מיט אזא מין טיפע כאב, מיט אזא טיפע כאב וואס האט געמיינט פאר יעקב אבינו ברוב קדושתו ראשית עוני, ס'איז נתברר געווארן ס'איז לאה מיט אלעס, און און דעם שמייכל פון לבן, וואס לבן האט געזאגט, וואס האט באמת געטראכט אז אז מ'גייט דיר געבן די די יונגערע פאר די עלטערע, משוגענע, וואס וואס האסטו געטראכט, אלף בית, אביסל ישרות, אביסל אביסל נארמאלקייט, איז. מה לשבועה הזאת, און אוודאי וואס וואס די שאלה, וועט ער געבן און נאך א נאך א זיבן יאר און וועט שוין די די חילוק פון ער טרעפט זיין שידוך ביז ער טרעפט זיין שידוך, די אייבערשטער שיקט א שעפער, די אייבערשטער באשערט א זיווג מיט אלעס, קוק די חילוק, קוק די חילוק וואס איז יצחק'ס דורכגאנג און די אייבערשטער ציילט אונז ביידע, חיי שרה מיט ויצא. יעצט וועט דאך א מענטש טראכטן אז די איך ווייס נישט, איך ווייס, אונז האבן נישט קיין השגה אין צדיקים, אפשר געווען באשערט פאר יעקב, אפשר צוליב עפעס האט ער אמאל געטון. ס'איז אוודאי נישט ריכטיג, אבער בנוסף לזה שטייט בפירוש אין זוהר הקדוש, און דאס איז א לימוד, א מורא'דיגע לימוד, וואס האט בכלל נישט צו טון נאר מיט שידוכים, בכלל נישט, פארקערט מיר גייען אריין אין א סוגיא פון השתדלות, אז ווען דער רבונו של עולם שיקט א שפע פאר א מענטש, איך רעד די חלק נאכדעם וואס ס'איז שוין באשערט, נאכדעם וואס ער האט שוין געטון זיינס, ער האט שוין געטון זיינס, דער אייבערשטער גיט, דער אייבערשטער האלט שוין אינמיטן די חלק פון געבן, איז דא אמאל וואס דער אייבערשטער גיט עס גלייך, און ס'איז דא אמאל וואס דער אייבערשטער גיט עס מיט אזא מין מהלך. שטייט אין זוהר הקדוש אז אוודאי איז לאה געווען די באשערטע זיווג פאר יעקב, ווייל ווען נישט וואלט לבן נישט געקענט אפנארן און ברענגען לאה צו יעקב. נאר דא איז געווען א חשבון אז לאה דארף אנקומען צו יעקב אויף א אופן פון הסתר, צוליב די תכלית פון די קינדער מ'וועט שוין זען, און רחל האט געדארפט אנקומען צו יעקב מיט א מהלך פון באתגליא, אז ס'זאל זיין אפן בגלוי. זאל זיין זיווג. יעקב אבינו דארף שטעלן י"ב שבטים. יעקב אבינו דארף שטעלן י"ב שבטים, דארף ער האבן א חשבון, ס'איז געווען אמהות מיט חשבונות. די שבטים וואס ווערן געבארן פון לאה, זייער שורש נשמה גייט האבן צו טון מיט דעם ענין אז די גאנצע זיווג פון זייערע עלטערן איז געקומען אויף א צורה פון הסתר. איז צוליב דעם לאה איז באשערט פאר יעקב, אבער ס'מוז אנקומען צו יעקב אזוי, איז יעקב זוכט זיין זיווג, הייבט ער אן זיין ארבעט דארט, דאס איז, ער האלט שוין אינמיטן באקומען דעם שפע, נישט די השתדלות, השתדלות איז געווען גיין דארט, אבער ווען דער אייבערשטער גיט עס אים, זאגט אים דער רבונו של עולם איך גיב דיר עס, אז ווען דו גייסט עס באקומען גייט עס זיין אזוי מין פארדרייט, ווייל דער הסתר אין דעם זיווג איז א ריזיגע תכלית, שוין באלד מער מסביר זיין וואס דער רמחל לייגט צו צו דעם אין דעת תבונות, אבער דער חלק זאגט דער זוהר הקדוש, רחל האט געדארפט קומען צו יעקב באתגליא, לאה האט געדארפט קומען אויף אזא סארט אופן, זאגט דער רמחל אין דעת תבונות, לאמיר זען פארוואס, ווייל יעקב אבינו גייט שטעלן י"ב שבטים, און דאס מיינט אז מען שטעלט כלל ישראל ביז לעתיד לבוא, דאס הייסט די גאנצע די שבטים זענען די מבנה ווי אזוי די נשמות זענען אויסגעשטעלט ביז די נצחיות ביז לעתיד לבוא, יעצט יעדע איד, דאס הייסט אידן גייען דורכגיין מצבים פון גלות, אידן גייען דורכגיין מצבים פון חושך, זיי גייען דורך מצבים וואס זיי האבן געטון עבירות, ס'גייט אן אלעס אלע זאכן, דאס איז שוין געווען אין ברית בין הבתרים, ס'איז דא א גאנצע עתיד, איז יעצט. איז דא צוויי זאכן וואס דארפן ווערן אוועקגעשטעלט, ס'איז דא די מצב פון דעם נשמה ווען ער איז באתגליא, דאס הייסט אז מקיים תורה ומצוות, און ער איז דבוק אין די רבונו של עולם, בית המקדש מיט אלעס, נאכדעם איז דא די פייער וואס איז דא אין א אידישע נשמה, וואס ווערט קיינמאל נישט אויסגעלאשן, און אפילו ער איז נעבעך נעבעך אין די בלאטע מיט וואס דאס איז, אבער די נשמה ברענט אים, און דער זאך וואס איז דא אינעווייניג אין זיין נשמה האלט אים אז ער איז אלעמאל מוכן אויף תשובה, און אין איין סעקונדע קען ער זיך איבערקערן ווייל ס'איז דארטן דא, די פייער איז דארטן דא, גיבסט א צינד אן און ער איז קשור צו רבונו של עולם מיט א מורא'דיגע קשר דארטן אינעווייניג. עוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. דער זאך איז די פינטל פון שבט יהודה וואס האט געברענגט דוד המלך, דוד המלך הקים עולה של תשובה, דאס איז די כח וואס משיח וועט ברענגען פאר אידישע קינדער, וויבאלד אז אידן זענען אין גלות, אידן האבן געזינדיגט, מען דארף פשוט אויפוועקן וואס איז דארטן דא, און דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע תפקיד. דער תפקיד גייט, יעקב אבינו דארף שטעלן י"ב שבטים, ער קען נישט נאר שטעלן יוסף הצדיק, ער דארף אויך שטעלן די כח וואס איז דא ביי אים ארויסצוראטעווען מצבים פון חושך, וואס וואס זיי ברענגען גאולה. מעשה אבות סימן לבנים, אבער עס איז עס איז נישט נאר סימן, ער דארף אוועקשטעלן אזעלכע דורות. שטייט אין רמחל, עס איז ממש פחדים, אז יעקב אבינו נעמט לאה, אז אזוי שטעלט מען אוועק די שבטים. טראכט א מענטש צו זיך, אלטע בחור, וויפיל יארן פאטשקעט ער שוין, דרייט ער שוין, ס'פאסירט גארנישט מיט אלעס, מיט חשבונות. אין דעת תבונות שטייט אז יעצט האלטסטו אינמיטן שוין באקומען דעם שפע. יעקב אבינו ווען ער האט געדארפט ווארטן פאר זיין זיווג דארטן די אלע יארן, האט ער שוין געהאלטן אינמיטן באקומען דעם שפע. דאס איז די מציאות. נאר ס'קען נישט קומען אנדערש, ס'דארף זיין אזוי מין הסתר, אז די הסתר זאל זיין, זאל זיין אויף א מורא'דיגע אופן. און דאס איז די וועג, און א מענטש דארף עס וויסן אז ס'האט געדארפט זיין אזוי. יעצט מענטשן מיינען אסאך מאל, ס'איז מיר געווען באשערט עגמת נפש, ס'איז מיר געווען באשערט כפרת עוונות, אסאך מאל ווייסט מען אז ס'איז נאכנישט געקומען די ריכטיגע, די ריכטיגע צייט, ס'איז מער ווי דעם, ס'איז געקומען די צייט, אבער ס'האלט שוין אינמיטן געשען, ווייל די הסתר שבו איז א גרויסע גרויסע חלק פון וואס דארף פאסירן ביי דיר. יעצט לאמיר אונז אביסעלע משלים זיין מיט וואס מ'האט אנגעהויבן דעם שיעור. קומט אויס פונקט אזוי ווי ווען א מענטש ארבעט צו טון א זאך, איז די עיקר השתדלות וואס דער מענטש טוט איז וואס פאסירט אינעווייניג, וואס האט א גרויסע משמעות, נישט וואס האט ער געטון אינדרויסן. נאר אסאך מענטשן זאגן וויפיל טעלעפאנען וויפיל דאס, נישט דאס איז די נקודה, נאר וואס איז געשען דא אינעווייניג מיט די מענטשן, דאס איז דער זאך וואס איז קובע און דאס בויט א צינור, דאס בויט א צינור, יעצט ווען דער אייבערשטער ענטפערט דיר אויף דיין השתדלות, און דער אייבערשטער שיקט צו דיר דיין שפע, אין חיים, אין מזונות, אין שידוכים, אין אלע זאכן, און ווען דער אייבערשטער ענטפערט דיר, איז די צורה ווי אזוי דער רבונו של עולם ענטפערט האט צו טון מיט דיר מיוחד פאר דער תכלית וואס דארף ארויסקומען, און לפעמים איז עס נישט גלייך. די ווארט גלייך אויף אידיש האט צוויי טייטשן, ישרות און תיכף ומיד, צוויי באזונדערע, יא גלייך, עס איז איינער געקניפט און געבונדן אין די צווייטע, לפעמים איז דאס נישט גלייך. פארוואס? אזוי האבן מיר יעצט געזען, עס דארף זיין אויף אזא סארט אופן, אזוי האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט. איז ווען די א מענטש באמערקט דער זאך, פארשטייט ער אז די נישט נאר צו איך בין געענטפערט געווארן יא צו ניין איז א סוגיא, נאר די אמונה קריכט אריין צו פארשטיין אז ווען דער אייבערשטער שיקט א גאנג ווי אזוי ער העלפט מיר, איז דאס א חלק פון די תשובה. תשובה מיינט מען צו זאגן, ס'איז א חלק פון אז דער אייבערשטער ענטפערט שוין. א מענטש זאגט וואס הייסט ער ענטפערט שוין, איך בין נאכנישט איך האב נאכנישט געהאלפן, ניין דער צינור, דאס איז דאס איז א מורא'דיגע חלק, די שפע האלט אינמיטן קומען, מיר קענען שוין זען זאכן רוקן זיך, זאכן געשען. אהא. מ'קען נישט וויסן, פארוואס קען מען נישט וויסן? כ'וועל מסביר זיין, ווייל דא קומט נאך א שטיקעלע, ווייל זייער אסאך מאל איז די וועג וויאזוי די אייבערשטער מאכט אז ס'זאל קומען, איז אויכט א זאך וואס דאס אליינס איז מזכך דער נפש פון אונטן. און ס'איז זייער וויכטיג דאס צו דערהערן. לאמיר מסביר זיין וואס מ'האט יעצט מסביר געווען. גייט א מענטש, ער דאווענט, ער טוט השתדלות אז עס זאל אנקומען צו עפעס א שפע וואס ער דארף יעצט האבן. חינוך פאר זיינע קינדער, אלע מיני זאכן. יעצט דארף ער האבן עפעס א שפע, איז ער טוט השתדלות און ער דאווענט, און ער זעט אז עפעס געשענט יעצט, אבער ס'זעט אויס עס איז נתרחק געווארן. לאמיר פארשטיין ווי אזוי דאס איז א, דער אייבערשטער האט דיר געענטפערט דיינע תפילות, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט באמערקט אז די סיבה פארוואס דו ביסט נאכנישט קיין כלי צו קענען באקומען דער שפע, איז וויבאלד אז ס'פעלט עפעס א נקודה דארטן וואס דאס איז די מעכב, איז צוליב ווייל דו האסט געדאווענט אז די אייבערשטער זאל דיר העלפן האסטו מעורר געווען אז די אייבערשטער זאל באשאפן א מצב וואס וועט דיר העלפן אנקומען צו די ריכטיגע פלאץ אין דיין נפש, קוק עס נישט אן אז די אייבערשטער האט דיר נישט געהאלפן, אוודאי האט די אייבערשטער געהאלפן, קוק עס נאך וועסטו זען, אסאך מאל איז דאס קלאר אז די אייבערשטער האט דיר געמאכט א גרעסערע נכנע. אז דער אייבערשטער האט אים צוגעוויזן וואו ער גייט נישט ריכטיג, אבער דאס הייסט אז דער אייבערשטער האלט דיר אינמיטן געבן די תשובה, אבער נישט אלעמאל דאס מיט דעם משל, אויב מען גייט צוריק צו לבן מיט יעקב, קען מען זען אז דער אייבערשטער האט אים געמאכט אז עפעס זאל דא פאסירן, און יעצט לאמיר אריינקריכן דא אין נאך א ווינקעלע אין דעם ענין, וואס איז ממש שרעקעדיג אז מען קוקט דאס אן, מען האט גערעדט פון דעם פאר צוויי יאר צוריק, זונטאג און מאנטאג פרשת וישלח, אז יעקב אבינו האט געדארפט דורכגיין די נסיונות מיט לבן, אסאך א ערגערע נסיון ווי סתם אזוי אז ער האט געדארפט ווארטן אזוי לאנג, אדער טעכניש אז ער איז אפגענארט געווארן, אדער די אלע עניינים פון די געלט זאכן וואס האט אים פארדרייט א קאפ, ווייל אז מ'איז זיך מתבונן אין די המשך פון די פרשה, ווען ער איז האט געדארפט אוועק גיין פון לבן, ווייל ער האט דאך געוואוסט אז לבן גייט אים אלעס צונעמען. ער קען אים נישט דערציילן אז ער גייט, האט ער געדארפט גיין ביינאכט, און דער שקלא וטריא וואס לבן האט מיט יעקב, אז דו ביסט דער וואס נארט אפ, און למה נחבאת אל לברוח ותגנוב אותי, אה, לבן דערציילט פאר יעקב דו ביסט דער גנב, אזוי ווי ער רעדט שוין, לבן רעדט שוין אזוי א גאנצע צייט, ממש מיט אזעלכע טרערעלעך, אז די פשט איז עפעס מינימום מענטשליכקייט. איך פיר זיך מיט דיר אזוי גלייך מיט אלעס און דאס, און. נאכדעם ווען יעקב האט אים צוריק געענטפערט מה פשעי ומה חטאתי, און יעקב האט אים האט אים מסביר געווען אז אלעס וואס איך האב געארבעט אוי האב איך געארבעט, הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, זה לי עשרים שנה בביתך, און דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן פון דיר אבער דו האסט מיך אזוי בא'גנב'עט, איך האב חתונה געהאט מיט זיי כדת וכדין, וואס ווילסטו זיי צונעמען? יא די צאן, אלעס אלעס האב איך געארבעט טויזנט מאל מער ווי איך וואלט געדארפט, און דעם תשובה וואס לבן גיבט אים דארטן וואס מען קען ברוגז ווערן נאר פון לערנען די פסוק, ויען לבן ויאמר אל יעקב נאך די גאנצע תורה, הבנות בנותי והבנים בני והצאן צאני וכל אשר אתה רואה לי הוא, אה, דאס איז בדרך כלל די תשובה, יא, ער האט אויסגעפירט. נאך די גאנצע דרשה פון יעקב אבינו איז לאמיר מסכם זיין זאגט לבן לאמיר מסכם, בקיצור המעשה איז דו ביסט די גנב איז לאמיר נאר מסכם זיין וואס מ'האט אלעס גערעדט דא, איז דער נסיון זייער זייער א טיפע נסיון, פון די שווערסטע נסיונות וואס איז בכלל דא. די חשבון און די סיבה פאר דעם איז זייער פשוט, ווייל מיר ווייסן שוין פון אור החיים הקדוש פרשת וישב און נאך אסאך פלעצער, אז ווען א מענטש גייט און ער בא'עוול'ט דיר, איז עס די שווערסטע פלאץ אז דער נפגע זאל קענען געדענקען אז ס'האט גארנישט מיט דעם מענטש, עס איז נאר מיט די רבונו של עולם. אז אז א מענטש זאל קענען אין אזעלכע מצבים געדענקען ס'האט גארנישט מיט אים, איז זייער שווער, ווייל ווען א שטיין איז אראפגעפאלן, דו זעסט נישט ווי דער שטיין מאכט דיר אזא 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 סארט פרצוף אזא, די שטיין איז א שטיין, וואס וואס ווייסט טראכסט אז דער אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל פאלן. אבער ווען דו קענסט א מענטש, ווי זאגט מען איך קען אים שוין צוואנציג יאר דעם מענטש, שווער לעבן זאל געזונט זיין, ער קען דעם לבן, וואס ער האט שוין געהאט מיט אים, איז אזוי מין אויפגעגעסן שוין פון וויפיל נאך שטיקלעך ווילסטו מיר אלץ אפטון? ווי קרום און ווי צודרייט אין קאפ אריין גייסטו מיר נאך פארדרייען א קאפ און אוודאי אויספירן יעדן מאל מיט דעם דעם פזמון פון דעם ניגון אז דו ביסט די שלעכטע ווייל איך בין בעצם און ס'איז אלץ שולדיג דיר דער גאנצע פארדרייטע מח ס'איז זייער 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 שווער, נישט נאר נפשיות'דיג, נפשיות'דיג איז איין נושא, ס'איז פון די ביטערסטע נסיונות וואס מענטשן גייען דורך, און ליידער הונדערטער און טויזענטער מענטשן גייען דורך די נסיון מיט זייערע נאנטע, ס'איז זייער זייער שווער, ס'איז ביטער שווער, אבער די די עומק וואס איז דא נאך מער שווער ווי דעם איז, ווייל ווייל ווייסט פארוואס ס'איז אזוי מין שווער? ווייל ס'איז אזוי שווער צו האלטן די קאפ גלייך און וויסן אז די אייבערשטער האט אזוי געפירט. און ס'האט גארנישט מיט אים צו טון, ווייל ווען די אלקים אמר לו קלל מילא, דאס איז פון די אנהייב, בשעת האט יענער געטון א עוולה, איז נישט אים, אבער ווען יענער דרייט דיר אויס די האנט טויזנט מאל א גאנצן טאג, די אלקים אמר לו קלל איז געווען איין מאל, ס'איז געווען איין מאל, דו ווייסט ווי שווער דאס איז ווען א מענטש האט א קרוב משפחה מיט א, אמאל צווישן א מאן מיט א ווייב, ס'איז אזוי מין פארפלאנטערט דער נושא, אז. די אלע כינויים ושמות וואס וואס איז דא פאר די סארטן נפשיות'דיגע קראנקהייטן, יעקב אבינו איז נתנשא געווארן מיט דעם, לערן די חומש, לערן די חומש כפשוטו ממש, דאס מיינט אזוי, ס'ליגט א מורא'דיגע הוספה, נישט נאר ס'איז געווען באשערט פאר יעקב צו דורכגיין אלע מיני נסיונות. נישט נאר יעקב אבינו האט געדארפט ווערן אפגענארט, ער איז געווארן אפגענארט און אים געבן לאה, ער איז געווארן אפגענארט מיט די עשרת מונים מיט די צאן, ער ביים סוף, ער איז ארויס דער רייכער, ער איז ארויס דער וואס עתודים מיט נקודים מיט טלואים, ער האט געקענט בעסער. דאס איז דער נושא? דאס איז נישט די סוגיא, דאס איז נישט געווען זיין נסיון. דאס איז געווען א חלק פון די נסיון, א די סאך טיפערע חלק פון די נסיון וואס איז די סאך גרעסערע הסתר, איז דאס וואס ער איז געווען אונטער אזא סארט מצב יום יומית, יום יומית, און ער האט געדארפט געדענקען אז דער רבונו של עולם פירט דאס. אויב אזוי, צוריק צו די זוהר הקדוש מיט די דעת תבונות, קומט אויס אזא סארט זאך, ווען ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז די קינדער פון לאה האבן געדארפט ווערן געבארן פון א זיווג וואס איז געווען בהסתר. וואס איז הסתר? וועלכע הסתר רעדט מען? מ'רעדט וועגן הסתר פשט איז אז ביינאכט האט נישט געכאפט ויהי בבוקר. נישט וועגן הסתר מיינט ווען ס'איז די שווערסטע מצב צו אנערקענען די רבונו של עולם. דאס מיינט הסתר. וואס? א צדיק ווערט דערשראקן ווייל ס'איז טונקל? דאס הייסט חושך? דאס הייסט נישט חושך. דאס איז די אנהייב. די אמת'ע טיפע חושך איז ווען ס'איז ווען מ'דארף האלטן קאפ אין די גרעסטע חושך וואס איז דא, אז ס'איז נישט קיינער נישט, ס'איז נאר די רבונו של עולם, ס'איז גארנישט, ס'איז נאר אייבערשטער. דאס איז די שפיץ נסיון וואס א מענטש דארף קענען עומד זיין אין נסיונות פון אמונה. דאס איז דאס איז אלעמאל די גרויסע כלל. קומט דאך אויס אזא מין דבר פשוט. אז קומט אויס מ'האט שוין נישט דערהערט וואס די דעת תבונה זאגט, אז יעקב אבינו ווען ער האט פארשטאנען אז מ'האט אים געגעבן לאה, וואס דאס האט געמיינט פאר יעקב אבינו, דאס ער האט זיך דאך אפגערעדט שפעטער, וואס האט געמיינט, דער אור החיים הקדוש רעדט וועגן דעם ברוב קדושתו, וואס דאס האט געמיינט פאר אים אז עס איז געווען אזא דורכפאל, ער האט נישט מכוון געווען מיט אלעס, דו ווייסט וואס האט געמיינט פאר יעקב אבינו? און ווער האט דאס געמאכט? און וואס א צורה איז דאס געמאכט געווארן? ס'איז געמאכט געווארן אויף א מין אונטערערדישע מיט א צינישע סארט אפנארן יענעם אזוי בריש גלי, אמת'דיג אמת ארייננארן יענעם אזוי לשם אפנארן. און וואס איז געווען יעקב אבינו'ס נסיון? יעקב אבינו'ס נסיון איז געווען אז ער האט יעצט געדארפט פארשטיין אז דאס האט דער אייבערשטער געוואלט. אבער א מינוט, יעקב אבינו האט פארשטאנען אז די שבטים וואס ער גייט דא ברענגען אויף די וועלט גייט נישט קומען יעצט פון רחל. און דאס איז געווען פאר יעקב אבינו א ווייטאג. און דאס ברענגען אנדערע מקובלים אז יעקב אבינו האט געוואלט אויפשטעלן אלע י ב שבטים פון רחל, ס'איז גאנץ פשוט די חשבון, יא? ער האט געוואוסט ער גייט מעמיד זיין י ב שבטים, חומש רשי, און ער האט גענומען, ער האט געוואלט נעמען נאר רחל, אבער די מקובלים זענען מסביר ווייל ער האט געוואלט אויפבויען י ב שבטים באתגליא. ער האט געוואוסט אז זיין זיווג האמיתי, עקרת הבית, איז רחל. ער האט פארשטאנען אז די הייליגקייט פאר זיינע שבטים גייט קומען ווען זיי גייען ווערן געבוירן פון רחל. פון דעם גייט קומען אזעלכע שבטים וואס איך וויל מעמיד זיין. די ווייטאג פון יעקב אבינו איז געווען איז געקומען א מנוול, א אונטער, איך וויל נישט זאגן וואס, א סארט מענטש, און נישט נאר ער האט מיר אפגענארט, דאס איז די פראבלעם, ער האט מיר חרוב געמאכט מיין תכלית, אז יעצט גייען די שבטים ווערן באשאפן פון ויפתח את רחמו פון ראובן, ס'גייט קומען אזעלכע מינע זאכן וואס זענען כתולדה פון א שוגג מצב פון אונס, בקיצור נישט. נישט בקדושה ווי איך האב געוואלט. זיי גייען זיין אנדערע תולדות, נו בקיצור, ס'גייט נישט זיין די תולדות וואס איך האב פארשטאנען אז מיין תכלית. און זאגן די מקובלים אז אוודאי דאס איז געווען די אייבישטער'ס פלאן, ווייל די אייבישטער האט געוואלט אז ס'זאל ווערן באשאפן די נשמות, וואס די נשמות גייען זיין אין גלות, און די נשמות דאס איז יהודה. און ס'דארף זיין נשמות וואס ווערן געבוירן, אז זיי ווייסן די נשמות ווייסן זייענדיג אין חושך אז דער אייבערשטער האט עס געפירט און דער אייבערשטער איז דא, א פייער וואס ווערט נישט אויסגעלאשן אין די גרעסטע חושך. דאס מיינט אז ווען זענען די נשמות געבוירן געווארן? זענען געבוירן געווארן נאכדעם וואס יעקב אבינו האט געארבעט אויף זיך, ער האט געהארוועט אויף זיך און ער האט געזאגט אזוי, ס'איז נישט לבן ס'איז דער רבונו של עולם, ס'האט געדארפט זיין אזוי, אוי איז אים עס געווען שווער, א מענטש האט מיר יעצט גוט גוט באארבעט, און בדווקא, ס'איז דא אמאל יענער האט נישט געמיינט בדווקא, מיט א צינישע וועג האט ער מיר באארבעט, און איז אזא מין פארדרייטער יונג דער מענטש, און ער האט געזאגט צו זיך, און איך האב פארלוירן צוליב דעם מיין עתיד און מיין קדושה, און אזוי האט דער רבונו של עולם געמאכט אז ס'זאל זיין פונקט אזוי, שכוח רבונו של עולם. אזוי האט יעקב אבינו געטון. און יעקב אבינו האט אזוי געטון, האט ער מיט דעם באשאפן די שבטים, וואס דאס איז משיח, וואס דאס איז די גאולה, דאס האט יעקב אבינו געטון. דאס איז די מעשה. ס'איז, אז מ'איז זיך מתבונן, ס'איז נישט צוגעלייגט, ס'איז אפשר הסבר. דאס איז וואס איז געשען. אויב א מענטש פארשטייט אזא מין זאך, וויפיל חיזוק קען עס ברענגען פאר א מענטשן ווען ער הייבט אן פארשטיין אז ווען דער רבונו של עולם האט אים געגעבן איינער וואס פארדרייט אים א קאפ, און צוליב דעם האט ער פארלוירן זיין ארבעט, האט ער פארלוירן זיין לערנען, האט ער, כ'ווייס נישט וואס ער האט אלץ פארלוירן, די קדושה, ער איז פארדרייט געווארן, פארדרייט געווארן. קוק אריין אין חומש, און דער אייבערשטער זאגט אז מ'דארף לערנען חומש, און פארשטיי אז א מענטש זאל אויפשטיין און זאגן אז דער רבונו של עולם האט געוואלט דער זאך אז איך זאל אנערקענען אז דער מין חושך וואס איז אזוי מין חושך, דאס האט דער אייבערשטער געפירט, האט דער אייבערשטער צוליב דעם באשאפן אהין מיט אהער, מיט קראנקייטן און מענטשן וואס זאלן זיין, זאל זיך אונטערנעמען צו צו פירן די קראנקייטן און רעדן מיט מיר און מיר אריינדרייען און איך זאל אריינפאלן, אבער פארוואס זאלסטו נישט פארשטיין אז דאס איז א וועג וויאזוי דער אייבערשטער גיט דיר, נישט נאר ס'איז דיר באשערט די עגמת נפש, נישט נאר דארפסטו האבן, איך גלייב באמונה שלימה דער אייבערשטער האט געפירט די עגמת נפש, האסט נישט האסט נישט געכאפט, דארפסט פארשטיין אז דער אייבערשטער גיט דיר שפע מיט אזא מין וועג וואס דאס איז שפע וואס דו קענסט נישט באקומען אויף קיין שום אנדערע וועג, דאס איז אינמיטן וואס ער גיט דיר יעצט דיין שפע, דיין תכלית, דיין הצלחה, ער האלט אינמיטן דאס געבן, דאס איז א צורה ווי אזוי דער אייבערשטער גיט. דאס איז נישט א צרה וואס דו מאכסט יעצט מיט, און און איין טאג אפשר וועט זיך די גלות ענדיגן, גיי ווייס, ס'איז באשערט, אין אין איין ריכטיגע מינוט איינמאל א יאר געדענקט אז ס'איז באשערט. פרעגט ער א שאלה, פרעגט ער א שאלה, קען מען נישט מתפלל זיין ס'זאל קומען א בעסערע וועג? וועל איך אייך פרעגן א אנדערע שאלה. יעקב אבינו האט געקענט מתפלל זיין ס'זאל קומען א אנדערע וועג? דאס איז די ווערטער וואס רבי הערשלע ריבינובער האט געזאגט ווען זיין ווייב האט אים געפרעגט, פאר די גאנצע וועלט ביסטו מתפלל, און אונזערס א טאכטער איז ביטער קראנק, און אונז קענסטו נישט העלפן? האט רבי הערשלע ריבינובער געזאגט פאר זיין רעביצן, וואסערע פנים וואלטן וואלט אברהם אבינו געהאט און גאנץ כלל ישראל געהאט, אז ווען דער אייבערשטער האט געהייסן פאר אברהם אבינו נעמען זיין קינד פאר די עקידה, וואלט אברהם אבינו געזאגט, אנגעהויבן איינרייסן וועלטן אז ס'זאל נישט זיין. אז ער וויל נישט די עקידה, אייבערשטער העלפן ס'זאל נישט פאסירן די גאנצע עקידה. ער איז געגאנגען. יעצט אוודאי א מענטש קען און דארף מתפלל זיין אז ס'זאל אים ווערן גרינגער. אז ס'זאל זיין ליכטיג פאר אים, און דאס קען פאסירן אויף אזויפיל אופנים, אז דער אייבערשטער העלפט און דער אייבערשטער גיבט א מענטש אריין א משהו הבנה, איז ער דאך אויסגעהיילט, איך רעד נישט אפילו רוחניות'דיג, אפילו פאר רוחניות'דיג, גשמיות'דיג געהיילט ווען א מענטש געפינט זיך אין אזעלכע סארט מצבים, און דער אייבערשטער האט אים מיטיב געווען, חונן געווען דעת ער זאל כאפן וואס טוט זיך, און ער זאל וויסן ווי אזוי זיך א עצה צו געבן, לעבט דורך א אזא מין אנדערע לעבן, אזויפיל מער ליכטיגער. כ'מיין, ווען א מענטש פארדרייט דיר א קאפ, און ער זאגט דיר דו ביסט די ליגנער מיט אלעס, ס'מוז נישט זיין אז ס'איז אזא גרויסע צער. ס'ווענדט זיך ווי אזוי דער מענטש איז דאס תופס. ווען דער מענטש איז פארביטערט און ברוגז, און האלט אז יענער איז א רשע מרושע און צוליב אים פארליר איך אלעס, איז טאקע זייער ביטער. נאכדעם ווען דער מענטש פארשטייט אז האט יענער געזאגט איך בין א ליגענער, וואס הערט זיך? וואס איז געשען? יא, ס'איז נישט די פשט אז יענער האט יסורי הגוף יעצט למשל אויף די מינוט, ער האט יסורי הנפש, יסורי הנפש קען אז דער אייבערשטער איז חונן דעת, מ'קען עס מסדר זיין. אוודאי, די אמת'ע טיפול און רפואה פאר די רפואת הנפש איז, אז מען זאל פארשטיין ווי אזוי ס'ארבעט, אז דער אייבערשטער האט אויסגעפירט אזוי און אזוי, ווי אזוי מען פאררעכט זיך, אבער אויב אזוי, לאמיר נאר אויספירן, לאמיר נאר אויספירן, אז זאל פארשטיין אזוי, מיר האבן גערעדט פריער, ס'איז דא א שטיקל המשך צו די נושאים וואס מיר רעדן דא, אז ווען א מענטש ארבעט זיך אויס פון אינעווייניג זיין נפש, מיט ריכטיגע מהלכים פון ענווה מיט הכנעה, מיט ריכטיגע צוגאנג פון זיין דא פאר אנדערע, א מענטש איז באשאפן געווארן צו העלפן פאר אנדערע, צו העלפן פאר די וועלט, צו טון זיין שליחות, און געדענקען אז ער איז אנגעהאנגען נאר אין די רבונו של עולם, די יסודות הדת, וואס מער דער מענטש ארבעט זיך אויס דער נפש, און ער טרעפט זיינע טעותים, און ער איז מכיר, א מענטש איז מכיר אין א טעות איז דאך אזוי ליכטיג, ווערט ער א כלי אויף שפע, און ווען א מענטש איז עוסק אין השתדלות, איז די נקודה וואס ברענגט אים זיין שפע איז דער חלק, איז די פנימיות'דיגע זאכן וואס ער טוט, אז דאס איז א סיבה אז ער זאל האבן שפע. איך לייג צו א משהו פון דעם שלום פון פריער מיט איך קנעטש מער, דער מלמד וואס האט מאכט מען זיך פעסט גרייטן, און ער האט געזאגט אויף מארגן א שיעור אז ס'איז געווען א מחיה. אלע קינדער האבן פארשטאנען די טאטעס קלינגען אים זיי האבן קיינמאל נישט געהאט אזא מלמד, ער איז אזוי פרייליך. איז וועלכע חלק האט שפעטער חנוכה האט מען אים געגעבן דארטן א טיפ מיט אים צוגעלייגט געלט, וואס איז דאס געווען? דאס איז געווען ווייל ער האט געטון בשורש התנועה ריכטיג שבנפש, ער האט געווען אחריות'דיג, ער האט געוואלט זיי געבן די מערסטע וואס ער קען. דאס איז א סיבה דו ביסט א כלי אויף שפע. ס'מוז נישט זיין די טאטע וועט דאס דיר געבן. טיפש איינער אויב דו ביסט ברוגז אויף די טאטע וואס האט דיר נישט געגעבן יא געגעבן האט סתם מיט דעם. דאס איז באקומען ווייל דו האסט געטאן א ריכטיגע זאך. ס'איז איידל ווייל ער ווייסט אויך אז ס'איז ווייל ער האט געגרייט ביינאכט אבער ער רעדט זיך איין ווייל ער מאכט די טאטע צופרידן. אבער אבער די תנועה שבנפש אויב מען פארשטייט דאס איז שפעטער ווען. מען גייט אויף די צווייטע האלבע אז דער רבונו של עולם שיקט שפע צו מענטשן, אבער תוך כדי געשען כל מיני זאכן, אמאל דאס אזוי, אזוי ווי יצחק האט באקומען זיין שפע, און און בדרך אגב ביי די ווען ס'איז געקומען צו קינדער האט יצחק ווייטער געדארפט ווארטן א קרבן מיט מיט אלעס, מתאווה לתפילתן של צדיקים, לגבי די נושא איז פאר יצחק אבינו'ס תפקיד און תכלית נישט געווען א צורך אז יצחק אבינו זאל זיך אזוי פארפלאנטערט ווערן ווען ס'קומט צו די חלק פון זיווג. און ער האט אברהם האט געקענט שיקן אליעזר, אבער על כל פנים דארטן ווען דער אייבערשטער שיקט איז די די וועג ווי אזוי דו באקומסט דאס איז איינע פון די. מהלכים וואס די אייבערשטער ארבעט מיט דיר, ווייל פאר דיין תכלית דארפסטו עס באקומען אויף אזא מין וועג, אבער די עיקר איז די אויספירן מער ווי דעם. איינע פון די סיבות פארוואס די שפע קומט צו דיר אויף אזא צורה אז ס'נעמט לאנג, אז זאכן זענען נישט פונקט אזוי ווי מ'האט געמיינט, דארט האט געדארפט גיין צו א דאקטער, דארט האט געדארפט אהין מיט אהער, איז ווייל די זאכן ווייטער מאכן אז ער זאל ריכטיג פועל זיין אין זיין נפש און ווערן א כלי און זיין ראוי און מוכן ער זאל קענען באקומען דעם שפע. איז ווען א מענטש דערהערט דאס, ווייסט ער אז אין די טונקלסטע מצבים, ווען דו זעסט אז ס'ווערט נאר ווייטער און די פחד כאפט אן די מענטשן, ווער ווייסט וואס גייט זיין, און ס'איז אנגעזעצט און דער איז שולדיג, די אנדערע איז שולדיג, און די גאנצע הולך ילך, און דער מענטש ענטפערט צו זיך, אה, יעצט מיינט דאס אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א הזדמנות וואס איך וואלט נישט געקענט האבן. דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א הזדמנות אז אויב איך וועל גלייבן אז דער אייבערשטער האט אזוי צוגעפירט, און ס'איז געווען א סיבה פארוואס ס'האט געדארפט גיין אזוי, און פארוואס איך האב געדארפט ערשט פרובירן דאס, נאכדעם פרובירן דאס, און נאכדעם פרובירן די אנדערע וועג, דער מומחה האט נישט געהאלפן, און די אנדערע מומחה האט נישט געהאלפן, איך האב צוריקגעגאנגען צו די ערשטע, ס'איז אלץ געווען פון די רבונו של עולם. מיינט דאס אז איך ברענג אריין א אור אין א פלאץ וואס איז מער חושך? מיינט עס אז דער אייבערשטער האט עס אויסגעשטעלט אז ס'זאל זיין אויף אזא סארט אופן, ווייל דער אייבערשטער וויל מיר געבן עפעס אזא מין מתנה וואס דארף האבן אזא מין זאך, וואס איך דארף ווערן אזוי אויסגעארבעט, און די שפע דארף קומען אזוי ווייל ס'דארף זיין אזא סארט נשמה, אזא סארט ענין. איז אין די פרטים ארום און ארום זעט ער זעט ער די רבונו של עולם האט עס געפירט אזוי. אויב אזוי קומט אויס אז דאס וואס א מענטש איז אסאך מאל צוגעוואוינט צו זאגן וואס א חילוק וועלכע וועג די געלט איז געקומען, ס'איז געקומען אזוי, געקומען אזוי, דער אייבערשטער האט געוואלט געבן געלט, דער אייבערשטער האט געגעבן געלט. דאס איז כלפי די חיצוניות'דיגע זאך, נישט קיין חילוק, ס'האט נישט צו טון, אבער כלפי די וועג ווי אזוי אין פנימיות ארבעט עס איז א גרויסע חילוק, ווייל דא וויל דער אייבערשטער אז ס'זאל קומען די וועג, און דא וויל די אייבערשטער קומען די אנדערע וועג, ווייל ס'ברענגט ביי דיר א אנדערע סארט הרגשים, ס'ברענגט א אנדערע סארט ארבעט, און דאס איז דאס איז קריטיש משנה פאר דיין פאר דיין הצלחה פון יעצט און דיין הצלחה בעתיד. חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.